Kuipa kwa chigololo, kuipa kosiya mkazi wako, kuipa kopanga zina, kuipa kojambulisa kukhala iweyo buno maliseche chimufunse Nabii Musa chinachitika ndi chiyani. Kuchokera mu nthawi ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam, Karuna kulowa pansi chifukwa cha mapulani wake oyipa abale banga kumunamizira nabii wa Mulungu Nabii Musa alayhi salatu wassalam kuti wapanga dama, wapanga chigololo, wabwinthira mkazi wina wake, izo zimene zinali zabodza chifukwa chokana Karuna kupereka zakati kapena sadaka. Lamulo kwa Nabii Musa la Mulungu litafika. Musa alayhi salatu wasalamu atanamizidwa ndi mayi ameneyu, anapanga dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala mawo okwanira awiri kapena liuli modzi. Musa analira akugwa pansi, ndipo adalankhula mawu Musa alayhi salatu wassalam ibuni Imurani abale wanga kunena kuti inu Allah inu ambuye Mulungu, ine mawu ambiri olankhula ndilibe, ziwanayeni zochita Karuna. Tikamapanga chigololo muziko lapasi lino abale wanga, timasiya azikazi wathu, timajambulisa maliseche, timaenda abale wanga tiyaruka. Ndipo Karuna abale wanga kuchokera mu nthawi ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam, palibe tsiku limene Karuna adakhala pasi wosapanga ibada pomugwadira Mulungu. Koma chifukwa chaboza ndikaduka komaso jelasi kukanika kupereka zakati, lamulo litabwera kwa Nabii Musa la Mulungu. Kukanika kupereka sadaka, lamulo la Mulungu litafika. Taona ni Karuna. Allah subhanahu wa ta'ala sana yang'ane maibadati wose umada panga kwa mbuye watu Allah. Anthu awiri awa adawona matatizo, Farao komaso Karuna. Adafa ndifa za chibwana chifukwa cha bwana wao Firauna adafa ndifa ya madzi. Koma Allah sana yang'ane muzaka, minyezi, mawiki, masekansi, maawazi amene Firauna adakhala muziko lapasi akudyerera komaso akumwa akulamula. Sada yang'ane zonsezo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala abale wanga yikutyerere ndi Qur'ani kunena kuti aya ya 26 surati Al-Baqara komaso juzu ya 1 peji ya 7 sura ya 2 kunena kuti inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah subhanahu wa ta'ala abale banga sabapanda manyazi pofuna kumuyerutsa munthu. Lero lino wanthu akuyenda ndithu kati wavala koma sadavale maliseche wao. Wanthu ango kuwayang'ana mmafoni achaduwa kewa matiti kujambulitsa ichi ndi chikondi. Abale banga wanthu wayaruka dziko lapasi lino, zonsezi abale banga zimachitika. Innahu yakiduna kaida wa akidu kaida fama lahum la yu'minuna. Iwe uzampanga chipongwe nzako, ndiye Mulungu wako Allah subhanahu wa ta'ala abale banga azapanga iweyo chipongwe, ndipo dziko lizakudziwa, wanthu azakumva, ndipo uzayaruka mpaka iweyo kuyaruka kwako mbale wanga mpaka lipenda lizalira. Iyi ndi nkhani yoopsa ya wanthu okwanira awiri. Woyambayo ndi Karuna, ndipo wanambala 2 ndi Farao Firauna, wosewa akupezeka mu mzinda wa Igupto. Koma Karunayu adali munthu wopezeka ku mtundu wa Nabii Musa. Mwachidule kuti zimveke bwino, titha kunena kuti adali m'bale wake wa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Ndiye abale banga kutanthauza kuti
mavuto ena ali wose kutisho bantu atipeze pamakala wachibale amene amasogolera ngakale kali ya ufiti kaya ufumu akufuna akupe bantu akupanga nawe jelasi kaya ushehe udindo uli wose abale wanga kutiwe upeze mavuto mbale wanga kutsogolo kwake amasogolera ndi mbale wako. Inna Karuna kana min qaumi Musa fabaga alaihi, abale wanga nditudi Karuna adali muntu wochokera ku mtundu wa nabii Musa. Karuna adapasidwa nditu chuma ndipo makii ya Karuna amanyamula bantu wochuruka komaso bantu wa ali amphamvu majayanti komaso makiiwo kumakanika kutsegulira palimuloko ki mmozi wa Karuna mabanki akaruna wosewo ndi ulemelero abale banga umene mbuye watu Allah subhanahu wa ta'ala adapereka kwa Karuna. Koma atapanga chibwana kwa Mulungu kukana lamulo la Mulungu kukana mauwa Allah lamulo litabwera kwa nabii Musa. Allah subhanahu wa ta'ala abale wanga sada yamane maibadati wose omwe Karuna adapanga mbuyo. Karuna kumunamizira Musa kuti wachechelela mkazi wabwichira mkazi izodi zili zaboza zidali zaboza adatenga ndalama Karuna kumpasa nzimai ndikupangisa nsonkhano kumwita na nabii wa Mulungu Musa ndikuita na watu ndikumuza nzimai uja kutala kule koma nzimai atapasidwa ndalama cholinga Karuna kukana kupeleka zakati kapenda swadaka mmene amapangira so wanthu bachuma lero lino amadana ndi Mulungu kumachita chumacho chikuchokera kwa Mulungu amwe adapereka ndi Mulungu adawapasa ndi Mulungu. Ndipo mayi atalankula mawi awa wallahi abale wanga ndi dua yoka imene Musa adapanga ambuye Mulungu ziwa naye ndizochita Karuna ala ziwa naye ndizochita Karuna hakulina mizira ine kuti nagona nzimai nakuchira nzimai napanga chiwelewele nzimai nachechelela nzimai machaka waenda kwa nzimai zimene zwakulankula Karuna ndizaboza akutentiza iyeyo akuchinjiriza iyeyo chuma chake kuti asapeleke kwa Mulungu zakati kapena swadaka. Izi ndi zimene zidachitika abale wanga munthawi ya nabii Musa alayhi salatu wasalam anakumana ndi mavuto ochuruka alineli amuru. Musa atapanga dua imeneyi Karuna kulowa pansi ala ziwa naye nizochita Karuna ambuye Mulungu ziwa naye nizochita Karuna akunamizirene kutinapanga chigololo kuchokera mutawi ya nabii Musa alayhi salatu wasalam adayaruka Karuna yizisolelo lina abale wanga kuli bantu wena amene amazijambulisa chilengeme chawo. Ndipo wantu wakuona mavideo amene womu mafoni ngakale mutavala chotani muzakala ukuyeruka mpaka lipenga lizalira. Ngakala utavala mkanjo kuvala kaya chiyani kaya charati suti kaya uzavala chiyani uzakala ukuyeruka mbale wanga mpaka lipenga lizalira. Izi zilachitika mutawi ya nabii Musa alayhi salatu wasalam. Inna Allah la yastahi an yadhriba mathalan ma'a ba'udhatan fama fawqaha. Muye watu Allah abale wanga Mulungu watu kumambaku mbale wanga sama panga manyansi Allah kofuna kumwerusa muntu wa makaru Allah wallahu khairu makirin. Iwo upanga mapulani wofuna kumpasa nzako mavuto Allah subhanahu wa ta'ala mbale wanga pulani ya Allah subhanahu wa ta'ala mbale wanga ndiyo wina.